Tauhid geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah nyang teungoh tabeuet nyoe, iktikeuet 50 hana teubiet. Nyan dub carông Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi. Hana geujak yue pike bak geutanyoe, geusuet lé gobnyan, geutuléh, tapeulajari. Maka, apabila dikheun lé ureuëng nyang kheun, keupeue geutanyoe taikot Abu Hasan Asy'ari, kan Muhammad taikot. Muhammad geupeurunoe seucara global. Lagée surah ureuëng jok bubuk kupi keu geutanyoe. Peurtanyaan, óh tena ureuëng jok bubuk kupi keu geutanyoe, tamuek? Peue tapeugét ié kupi? Nyan keuh. Lé Abu Hasan Asy'ari, bubuk kupi nyang kana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah geusuet iktikeuet 50 inan. Peue tatinggai nyan, tagrôp keudeh watée. Ilôn bah bubuk kupi mantong lôn muek, hana peue ié kupi. Ié kupi ka ibuet padub ukeue saka-saka kana, tacamca kana, tinggai tajieb teuk mantong. Han tajieb, bubuk talakée. معنى الكلمة الثانية، وهي الشهادة للرسول بالرسالة، وأنه بعث النبي الأمي القرشي محمدا صلى الله عليه وسلم برسالته إلى كافة العرب والعجم والجن والإنس، فنسخ فنسخ بشريعته الشرائع إلا ما قرره منها، وفضله على سائر الأنبياء، وجعله سيد البشر، ومنع كمال الإيمان بشهادة التوحيد، وهو قول لا إله إلا الله ما لم تقترن بها شهادة الرسول، وهو قولك محمد رسول الله. Bermula makna kalimah yang kedua daripada dua boh kalimah syahadat. Yang pertama, la ilaha illallah. Yang kedua, dan dianya kalimah yang kedua itu syahadah bagi Rasul dengan risalah. Meulaén cara geupeugah mantong. Nyang pat laén syahadah Muhammadur Rasulullah. Inoe syahadah bagi Rasul dengan risalah. Dan bahwa sungguhnya Allah Ta'ala telah mengutus ia akan seorang nabi yang ummi. Nyoe keuh nabi, man uhiya ilaihi bisyar'i wa lam yu'mar bitablighihi. Nyan pat aqidatul Islamiyah. Inoe tanyoe tabalek. Di gob ipeuék Quran, nah, di tanyoe tapeutreun bak kitab nyang paleng reundah. Nyan definisi nabi. Ummi, hanjeuet baca nyang meutuléh dan hanjeuet teumuléh. Kon hanjeuet sapeue. Meunyoe ummi bak tanyoe jahé, gara-gara na tanyoe nyang bangai, taharah droe teuh, peue meulông bangai, Nabi pih bangai. Bèk tahe hanjeuet. Karena umminya Nabi didasari oleh hikmah yang paling banyak. Bèk dituduh Quran nyan geususun di Nabi. Ummi tanyoe lam bageue. Nyan pih ummi meunyoe kon ma, teuh kana saban kan. Cuma meunyoe ummi ma hana meutasydid nyan. Meunyoe ummi nyoe meutasydid. Nabiyil ummiyyi. Bèk nabiyil ummi wa ala alihi kan. Murah that. Jadi ada. Lheueh nyan meunan, soe nyang ahli tajwid. Meunyoe ka tatanyong, meusidroe that. Quraisy, bansa Quraisy. Teuh Nabi ummi dan Quraisy, Muhammad. Meunan. Bèk preh dokeu. Sallallahu alaihi wasallam bi risalati. Deungon peue geu-utus? Kon seukeudar geu-utus meukeuleueng membawa risalah. Safaran. Berarti fungsi Nabi sebagai rasul atau risalah, safaran bainallah wa baina zawil albab. Agen. Agen. Ureuëng penghubung antara Allah dan ureuëng yang mempunyai mata hati. Ila kaffatil Arab wal Ajam, ho geuutus Nabi untuk membawa risalah kepada segenap bangsa Arab dan kon Arab, jin dan manusia. Maka geupeumensoh lé Allah dengan syariatnya Muhammad. Akan segala syariat-syariat yang lain, kecuali barang yang geuteutap ia Allah akannya barang daripadanya syara'i yang lain. Secara sepintas geubaca mandum agama yang lain watée ka geubangkit Nabi geutanyoe menjadi rasul. Na cit nyang geutetapkan, lagée contoh puasa. Wa ya, kama kutiba alal ladzina min qablikum, nyan pih deuh nama puasa na bak umat nyang awai, tata cara jih berlainan. Wa faddalahu, dan memberi kelebihan ianya Allah akannya Muhammad ateueh ketinggalan segala nabi. Dan menjadi ianya Allah akan Muhammad panggulée segala manusia. Le that pangkat keu Nabi. Dalam kata-kata tafdil, al-khususiyah, le that keistimewaan. Khususiat Nabi, na nyang memberatkan, na nyang menyenangkan. Nyang memberatkan lagée wajéb witir, nyang menyenangkan ureuëng inong pantang galak Nabi. Peurumoh Zaid kan galak Nabi. Payah taleuek lé Zaid untuk meukawen ngon Nabi. Soe-soe nyang ureuëng inong bijak jok droe keu Nabi, payah meunikah. Le nyang khususiat Nabi. Nyan faddala. Wa ja'alahu, makna sayyid rais. Dan yang melebihi ateueh manusia lain dengan beberapa kelebihan dan kesempurnaan. Bahasa lughat, meunyoe kata-kata sayyid, meunyoe bahasa asli Arab mutasydid kan? Sayyi. Nyang keujeuet watèe astagfirullahalazim, karena kata-kata sayyid watèe kemudian beumutasydid. Sayyid pada lughat alladzi yafuq qaumah, seseorang yang di ateueh kaum. Beda gobnyan dengan kaum gobnyan. Pemimpin, ureueng nyang memimpin kaum. Na cit ar-rais, na cit al-hakim, na cit as-sakhi. Le that makna. Rais, pemimpin, hakim, ureueng nyang memutuskan hukum atau ureueng nyang mengambil satu kebijaksanaan, sakhi, pemurah. Nabi sendiri di seluruh kelakuan Nabi digelarkan dengan sayyadah dan tafawuq, gobnyan pemimpin dan gobnyan di atas segala-galanya. Dan na cit ureueng memanggil Nabi dengan Sayyid Quraisy, Sayyid Arab. Dan meunegah ianya Allah akan sempurna iman dengan syahadah tauhid, yaitu kata-kata la ilaha illallah, selama tidak menyertai ianya syahadah selama tidak menyertai dengannya syahadah tauhid oleh syahadah Rasul. Geupeurayeuk Nabi lé Allah salah satu caranya han sah iman meunyoe ngon syahadah tauhid mantong-mantong dengan mengucap la ilaha illallah, harus kombinasi dengan Muhammadur Rasulullah, yaitu kata engkau syahadah Rasul, kata engkau Muhammadur Rasulullah. Dan geupeuwajéb ianya Allah akan geutanyoe makhluk membenarkannya Rasul pada seluruh barang nyang geupeukhabar ianya Rasul daripadanya Allah. Peue mantong nyang geumé lé Rasul geupeuwajéb bagi geutanyoe tasdek. Wajéb taakui. Min umurid dunya wal akhirah. Ata nyang geumé lé Rasul nyan terdiri daripada urusan dunia dan akhirat. Karena kepemimpinan Rasul nyoe kon untuk akhirat mantong. Nyan beda ngon pemimpin-pemimpin jinoe. Nabi bandua jeuet kon hasil daripada geujak sikula, bimbingan daripada Allah melalui malaikat Jibril ataupun ilham, wahyu. Karena wahyu na nyang langsung, na nyang melalui malaikat. Kepemimpinan seorang rasul lengkap. Na lôn baca dalam saboh masalah, disingkat inan, Po, Let, Sos, Pu, Dha. Kepemimpinan Nabi geutanyoe lengkap, polek, politik. Jadi, ureuëng peugah ulama tidak boleh berpolitik, Sangat salah. Nabi sendiri. Polek. Sos, sosial. Budan, budaya. Jadi Nabi kan agama mantong, politik na, sosial na, budaya. Maka tanyoe harus dakwahkan budaya yang Islami. Maka lôn dalam kepemimpinan lôn terhadap masyarakat secara hana rasmi, pemimpin yang rasmi kan nyang na dilantik. Sidroe teungku hana lantik, tapi secara hana rasmi geutanyoe pemimpin dalam masyarakat. Batée lé pernah lôn usulkan wisata Islami. Watée nyan Bupati Mustafa, karena dekat jeuet ta peue, mupakat peue, kompor gas. Ka tuwoe lôn dijaweueb. Padahai ineuk peubloe tanoh nyang bak iduek restoran jinoe keunan. Ineuk peubloe. Watée ineuk peubloe nyan ilôn pih hana teuntalo. Meunyoe ka neuk peubloe, ilôn pih peubloe. Lôn rencana sekolah tinggi keunan. Nyang hana hase peugét wisata Islami, peugét sekolah tinggi lôn hinan. Keudroe tadong 600 juta, peubloe kan cukup murah. Sayang, icok igob. Oleh nyan, seulama nyoe teungoh buah ni. Oh, pek, pek laju. Samalanga mantong woe Aceh Utara. Lôn tergabung dalam basis Badan Amil Zakat Sedekah. Peugah rapat. Watée peugah rapat, lôn usul di lôn. Nyoe jinoe dakwah dan seumeubeuet bebas that di Aceh. Bék lé tabicara lingkup nasional. Droe mantong. Lôn usulkan bak droeneuh, sampaikan kepada pemerintah, seumeubeuet dakwah, khutubah harus na surat idin. Soe peuteubiet nyan lôn hana muphom. Lôn usulkan lagée nyan mantong. Apakah polisi, apakah bupati, gubernur, apakah KUA. Nyang penting beuna surat idin. Nyan usulan lôn meuploh thon nyang ka likot, jinoe kon ternyata. Karena terlampau dibebaskan peugét dayah, seumeubeuet khutubah, apa yang terjadi? Nyoe kheueh manusia, pemikiran geutanyoe nyang gét, tidak berbicara hasilnya ilham, nyang ka tingkat tinggi that lom. Nyan dua boh mantong ilée, gohlom peugah nyang laén. Menurut pertimbangan droeneuh, peue gét hana gét. Nyang ngon droe mantong kan jeuet tamusyawarah. Meusidroe hana pi pendapat. Peulom ngon awak geulanteue that. Nyoe awak reudôk-reudôk mantong kan jeuet. Pat teubiet nyoe. Umur dunya wal akhirah. Kepemimpinan Nabi lengkap. Cuma al ulama tu warasatul harus lengkap. Bèk peugah haji hanjeuet duek keu pemimpin nyang na geubeuet sagai. Rasulullah kan geubeuet sagai. Lam kitab peue nyang na geupeugah? Nyang jih jak sikula nyan, doktor hewan, na Kitabul Aqdiyah, kitab kazi-kazi. Karena, ya na, meunyoe asèe pungo, ubat asam ti. Ureueng pungo, wah, hana roh jih. Laén lom. Ka keuh lagèe nyan. Nyang penting, di tanyoe na mah Makna mah nyan na geular nyang geujok lé Allah, geujok lé Nabi, hai tueng lé masyarakat ka keuhan. Dan bahwa sungguhnya Allah han geuteurimong, yakni Allah, akan iman seseorang hamba, sehingga bahwa beriman ianya hamba dengan barang nyang geupeukabar ianya rasul dengan nyang barang sesudah mati. Nyoe ka geubu keu akhirat. Di antara beurita nyang geumé lé rasul, beurita gaéb, yaitu sesuatu yang akan terjadi lheueh maté geutanyoe. Han geuteurimong iman mah hana tatasdek ata nyan, karena ata nyan jitamong dalam iktikeuet nyoe keu 5070 nyang wajéb geutanyoe imani. Dan beuna awalnya barang yang terjadi sesudah mati, pertanyaan Mungkar dan Nakir. Dan bermula keduanya itu, dua droe syakhs yang menakutkan keduanya. Hana ureuëng óh dikalon jak meungon. Warna kulét itam, lheueh itam keulabée lom. Kon itam murni, itam meujampu deungon keulabée. Kasar na hailani. Menakutkan lagi kasar. Ôk panyang trok pada tumét. Watée geumarit, iteubiet apui di antara dua boh gigoe tarieng, kan, gigoe tincu, kan, apui teubiet. Glok tanoh deungon tarieng. Óh geumeututoe lagée reudôk, mata lagée kilat nyang menyambar. Di tangannya cakco daripada besi. Cakco nan teupeue? Nan tom jak bak pandé, pandé nan teupeue? Ureuëng péh parang. Saát geupeuphon péh beusoe untuk jeuet keu parang nyan hana hase sidroe. Na dua droe ureuëng teuk dong. Geumat palée rayeuk, nyan palée rayeuk nyan keuh cakco. Berarti beusoe nyang kali pertama ubinoe, untuk jeuet keu parang nyoe lhée payah ureuëng péh. Dua palée rayeuk geukheun cakco, nyang droe geuh palée ubeut. Nah, jadi nyan dum iéleumé sidroe teungku, trok bak pandé muphom. Na payah jak sikula? Hana. "Man tabahhara fi ilmin ihtada bihi ila sairil ulum." Beurangkasoe ka karam lam laôt saboh iéleumé, nyan meuho keudroe iéleumé laén. Tapi beukaram, bék jeuet cilek-cilek, tabahhur. Tapeugah keudroe di gob laén peugah. Peubuet gobnyan geupeuduek lé dua gobnyan akan sidroe hamba dalam kuburnya. Geutanyoe lheueh tanom kan watée maté kan lagée bateueng. Nyang phon bateueng padub boh ka kalimat nan tuléh. Cakco bunoe. Ulôn bateueng. Bateueng sesuatu yang tidak bernyawa, tidak bergerak. Teutapi watée trok lam kubu, trok malaikat nyan geupeuduek. Nyang bék neutanyong kiban geupeuduek, seudangkan geutanyoe lantong lam teureuna ataupun dalam lieng, lihat kan mupok ulée teuntée. Nyan kon tugaih tanyoe. Lam kubu geuduek, ka u luwa kubu. Nyan peue nyan? Sawiyan. Ya, ya. Hana mungkok watée taduek nyan cot. Tanoh hôi jak, hôi. Dza ruh wa jasad, nyan kan mempunyai ruh dan jasad. Dalam kitab peue buah Daqaiq. Nah, lom-lom Daqaiq. Roh lheueh geucabot, geutanyoe ka meuninggai. Trok lam kubu, geupeuduek lé malaikat dua droe nyoe, taman cot, na roh, na tuboh. Kamil hawas geutamah dalam. Panca indra pun sempurna. Mata, punyueng. Nyan pendapat nyang kuat deh. Na pendapat-pendapat yang berbeda, na payah baca. Takot jak peugah gob ka tahe nyan tu. Padahai tanyoe ka tabeuet na hana tabaca. Diifta lé Syamsur Ramli, aneuk sang, peue ayah? Ayah Muhammad Ramli, aneuk Syamsur Ramli. Pertanyaan Mungkar dan Nakir ateueh keupala mantong-mantong. Berarti bak ulée geujak tanyong ju bak ulée. Jeuet jijaweueb bak ulée nyan bék tanyong lé, kareuna nyang bri jawaban jinoe bak babah tho Allah singoh geupinah bak ulée, hana meutingat pih tagrak babah untuk tajaweueb watée geutanyong di malaikat ngon ulée tajaweueb. Ingat mantong surah jak ngon boh idong. Watée geupeugah lé Nabi na ureuëng watée uroe kiamat ijak ngon boh idong, para sahabat teukeujot mandum. Kiban tajak ngon boh idong? Biasa inoe tameucom-com ngon boh idong, keudeh ka tajak. Kiban geubalek tanyong lé Nabi, nyang boh jak bak gaki soe? Allah. Singoh Allah geupinah jak nyang ka geuboh bak gaki geupeuduek bak boh idong. Óh geupeurintah jak, hana lé teuingat tapeutreun gaki, boh idong tapeutreun. Nyan jawaban. Nyang bék neutanyong pat meutuléh. Rupa lé. Ilôn lôn beuet kon untuk lôn hafai. Lôn beuet untuk lôn ingat kapan peurlu. Tanyoe ka peureulée peugah, lôn ingat. Hana patéh, hana peureulée. Boh soe jak hafai nyan lakée lé. Tajak hafai. Awak inoe, oh, kamoe hana. Habéh-habéh watée mantong jak hafai kitab. Nyang penting ingat kapan perlu. Nyan hai peubuet droe bék na cit-cit peubuet. Na hafai tu bék na ikot-ikot tu, itu ka pengenal. Maka menanyai oleh keduanya akan hamba tentang tauhid, nyata bunoe, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Asoe-asoe jih. Tauhid geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah nyang teungoh tabeuet nyoe, iktikeuet 50 inan teubiet. Nyan dub carông Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi. Hana geujak yue pike bak geutanyoe, geusuet lé gobnyan, geutuléh, tapeulajari. Maka, apabila dikheun lé ureuëng nyang kheun, keupeue geutanyoe taikot Abu Hasan Asy'ari, kan Muhammad taikot. Muhammad geupeurunoe seucara global. Lagée surah ureuëng jok bubôk kupi keu geutanyoe. Peurtanyaan, óh watée na ureuëng jok bubôk kupi keu geutanyoe tamuk, peue tapeugét ié kupi? Nyan keuh. Lé Abu Hasan Asy'ari, bubôk kupi nyang kana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah geusuet iktikeuet 50 inan. Peue tatinggai nyan, tagrôp beudôh watée. Ilôn bah bubôk kupi mantong lôn muek, hana peue ié kupi. Ié kupi ka ibuet, padahai ukeue saka-saka kana, tacamca kana, tinggai tajieb teuk mantong. Han tajieb, bubôk talakée. Off, normal. Meunyoe takheun pungo ka sah. Meunyoe tapakai basa kafé, ka hai. Atau majnun funun. Pungo sagureueng siribée. Nyang geutanyoe peugah, igob hayeue droe, kembali kepada ayat dan hadis. Dan berkata keduanya, baginya hamba, na lahu peue hana? Haloh kan? Kitab lôn, kitab lôn hom. Man rabbuka? Wa ma dinuka? Wa man nabiyyuka? Siapa po kamu? Apa agama kamu? Dan siapa nabi kamu? Nyan pertanyaan. Bak pat laén, saudara kiblat nyan, kitab Dan bermula dianya Mungkar dan Nakir itu dua droe fitnah kubur. Makna fitnah sesuatu yang terjadi yang tidak diinginkan. Nyoe terjadi kunjungan malaikat dua droe nyan bak geutanyoe kan silaturahmi pembesar-pembesar di dunia. Seunang keudeh watée trok na amplop lom kan, nyan teusingoh-singoh teungku watée cok amplop. Termasuk geutanyoe, agak mantong. Dan soal keduanya itu awal-awal fitnah sesudah mati. Fitnah kubur yang pertama tajumpai lé geutanyoe mati adalah soal Mungkar dan Nakir. Nah, nyan titik inan. Titik geuangkat likot nyang ka teuntée jeulaih pane na ata ukeue. Éléh peue teugeudi hom. Wa annahu haqqun. Bahwa sungguh Allah wajéb geutanyoe iktikeuet lom, Allah itu hak. Makna hak, bék watée jeuet makna sikrek neubu bansa donya. Haqqun kan benar. Allah itu ada, makna hak. Geutanyoe meunyoe ada wujud sabe kan? Nyoe ka geugantoe ibaratnya ka hom lé. Nyan bék na lé keubiasaan nyang lagée nyan. Setiap kalimat geukalon sabé lahé pat iduek. Karena pat iduek meulaén ma. Wa hukmuhu adlun. Hukumnya Allah itu adil. Alal jismi hikmatun. Allah. Nyang keuh dia hukum, wa hukmuhu lôn kheun hana titik inan. Ka teungoh pikir-pikir peue makna taboh. Tapi droe lôn hana yakin makna peungeut na jeuet dakeu ukeue. Wa annahu haqqun wa hikmatu adlin. Nyang meunan, ya? Hikmatun wa adlun. Allah. Wa annahu haqqun wa hikmatun wa adlun. Nyoe ka reuloh bacut nyoe. Bunoe lôn keumbalikan dhamir annahu keupada Allah. Nyoe kon hana jadi lé. Annahu nyang ka tabunoe likot nyang toh. Adanya soal Mungkar dan Nakir. Mana haqqun ada dalil. Benar. Ada dalil daripada hadis. Kon berita tuléh. Wa hikmatun, dan soal Mungkar dan Nakir itu satu hikmah daripada Allah. Wa adlun, dan keadilan daripadanya Allah. Kon geuilanya geutanyoe oleh Allah, ya, tanyong-tanyong nyan. Keadilan. Wa in yusibna fa bimahdil fadli, wa in yu'adzib fa bimahdil adli. Keadilan. Karena geutanyoe mandum milék Allah. Seseorang malik boleh geutasaruf pada milék geuhnyan bagaimana geuhnyan keuheundak. Alal jismi war roh. Ya kan? Ho ka. Ho ka. Geutanyong bunoe likot. Soal Mungkar dan Nakir, ya. Nyan ka meusimpeue haba. Awwaluhu su'alu Mungkarin wa Nakirin. Nyang awai beurita Nabi mé keu geutanyoe lheueh maté, soal Mungkar dan Nakir. Meusimpeue haba geujak peugah soe nyan. Nyoe keudeh meuheumpot. Ho geusoal ateueh tuboh dan roh. Nyan meunyoe kon keudeh. Haqqun wa hikmatun, wa hikmatu, wa hikmatun. Nawé dikeue hikmatun? Hana. Lam syarah na hikmatun wa adlun. Alal jismi war roh. Adé Tuhan ateueh tuboh dan roh. Nyan meunyoe hana that tapeurhati, hana buku. Asai kana hom dan lah ka jeuet. Kan jeuet keunan adé Tuhan. keunan hikmah Tuhan, keunan haqqun. Hanjeuet. Pertanyaan itu na dalil, hikmah dan keadilan. Ho geutanyoe ateueh jisim dan roh. Kon roh mantong, kon jisim mantong. Ala ma yasha. Ya. Mai man kuma. Ma dengan makna man. Keu soe geutanyoe, rupanya na nyang free, na nyang tiket gratis. Hana itanyong lé pramugari, tiket gratis. Ala ma yasha, kepada seseorang yang dikehendaki oleh Allah. Ujung-ujung jih untuk membangga-banggakan diri Allah dengan para malaikat. Karena geutanyoe watée dunia inoe kan tasöm. Kon na teupeu geutanyoe meuiman, kufur, taat, maksiat. Watée nyan geupeuleumah lé Allah. Allah geukheun bak malaikat, "Eh kalon, bék awak kah ka tudoh peue." Watée Allah geupeugah, Adam, "Yasfikuna dima," likot nyan peue? Geutudoh lé malaikat, manusia nyoe akan saling bertumpah darah. Maka watée na ureuëng-ureuëng geutanyoe mupake nyoe, nyan Allah Taala bak geuhadapi malaikat nyan, meunyoe istilah bahasa geutanyoe grogi. Bak Allah peue na, ho na, peue na nyan. Karena ka nyoe lagée geutudoh. Tetapi sebaliknya, watée meurumpok nyang gét, geumeubangga-bangga, "Ih, kalon awak nyoe, cucoe Nabi Adam, pakriban hebat. Ikah nyoe, ibadat sidroe seupôt, nafsu hana pulang. Nyan na cit akal. Awak jih digoda lé nafsu, lé syaitan, macam-macam, tapi sanggup beribadat. Bangga Allah dengan para malaikat. Nyan hikmah daripada terjadinya soal Mungkar dan Nakir. Dan keuwajéban lom ateueh itikeuet Ahlussunnah wal Jamaah, nyan tanyoe urusan lam kubu. Nyoe urusan laén lom, beriman ianya hamba dengan adanya mizan, na céng uroe akhirat. Zil kaffataini, mempunyai dua paleuet. Paleuet dan lidah. Paleuet céng nyan rayeuk. Satu untuk hasanat, satu untuk sayiat. Nyang hasanat peungeuh, nyang sayiat teupok. Wal lisan, lidah. Lidah céng tukang tunyok timang ngon singét. Meunyoe singét ka keu singét uneun, meunyoe brat uneun lidah jih. Meunyoe neukalon neujak laju bak toko meuh. Palaén hana contoh. Céng meuh. Meunyoe itanyong lé awak meukat, peue na peureulée, dak kalon céng peugah. Kamoe ban le beuet beungoh-beungoh, uroe kiamat na céng, peugah lé Abu. Meunyoe peureulée kalon, uroe takheun nyan. Ha? Lagée mudi na bak pulang keu na. Putra. Miniatur. Miniatur céng kiamat na bak droe, bidin neukalon dia. Jadi nyang meugantung dua blah nyan, ôn céng nyang inoe ikheun, tapi dalam bahasa Arab kaffatain. Di teungoh-teungoh tu daripada le meunoe, inoe ôn siôn, inoe siôn, nyang di teungoh-teungoh nyang na beusoe. Nyan lisan. Dan bermula sifatnya mizan, tentang besarnya mizan itu misil lapisan langit dan bumi. Langét tujoh lapéh, talheueh. Talheueh lagée talheueh ureuëng kitab. Tasuson di bumoe tujoh lapéh pih talheueh tasuson. Kon bumoe tujoh lapéh lagée na meunan kon. Namphom? Nandum rayeuk. Langét tujoh lapéh talheueh tasuson, bumoe tujoh lapéh talheueh tasuson. Óh lheueh tasuson nyan, nyan keuh ubena rayeuk nyan, ubena rayeuk ôn céng. Peue atra nyang peuék keunan ureuëng buet dicéngkan dalamnya céng akan amal. Ya. Kon geutanyoe ubé keunan amalan. Nyang bèk tanyong miseue amalan puasa. Peue atra nyang peuék keunan? Nyan ka urosan tanyoe lé. Bak Allah Taala mungkin saja bentuk puasa nyan. Lagée balok untuk jih kan. Seumayang lagée mangkok, peuék keunan. Bi qudratillahi taala, nyang kana nampak dengan kekuasaan Allah. Hana roda nyang berarti. Wassanju yauma idzin masakil zarri wal khardali tahqiqan litamamil adli. Boh céng. Boh céng. Nyang keudeh sijak dua tokoh nyan, lakée idin nyang boh céng teuh. Nyang ka teuntée di awaknyan, nyang siblah jipeuduek subang, nyang siblah teuk boh céng. Nyang boh céng sanju basa. Basa Indonesia peue? Nyang bèk buah timbangan. Pun hana peureulée teupeue teuh. Tapi beuingat watée trok u Pekanbaru nyoe. Mamanya ho Makassar. Hah? Na nyang lakée idin. Ka luwa Jawa lom. Ho ija? Hana tateupeue. Hah? Kon ka lheueh lakée idin. Tapi hana teuingat lôn lé. Bak gampông, kon u Jawa lé, nyoe Jawa ka biasa, nyoe luar Jawa. Nyoe kon Sulawesi sama Makassar. Peue jak sikula ka tuwoe. Peue jak seumeubeuet, hana meukat ingat lé. Hai ureuëng hana teuturi, geujak cuma 5 minét. Nyang keuban teuingat, berarti alumni geutanyoe na nyang ka u luar Jawa, Sulawesi. Ka jeuet boh céng? Na meugamba kah? Boh céng, oh, ka. Pada hari itu, hari kiamat, masakil zar. Ada yang seberat debu yang berterbangan, molekul. Kana surah ureuëng nyan ruhueng bintéh. Ruhueng bintéh nyan woe neukurék laju, bapak nyan jeuet neukurék, tapi beuleupah tamong sinar mata uroe. Nyan dalam sinar mata uroe nyang tamong dalam bilék, deuh nyan nyang po-po nyan, nyan keuh zarri. Trok bak ubé nan na, tapi bak awak meukat meuh hana. Nyang paleng reundah bayi, kon bayi dalam kandungan. Boh céng nyan, mili dadeuh nyan, bayi iyup nyan lom. Sehingga kai teungoh keudroe, tanyoe meunyoe peureulée jak meurunoe. Dah na, hana meuthon nyan, 2 minét ka jeuet. Wal khardal, nyan aléh u ateueh aléh u miyueb, meukalon aléh. Sanju barihi, sad, sin, berarti kita tuka-tuka. Khardal ma'ruf mantong ka. Nyan, hai. Nyoe bèk sulet lôn deuh. Wadzarru ma yura fi dhau'i syamsi. Na lam kitab. Surah Quraisy bintéh that nyoe. Preh tamong sinar mata uroe, kalon lam hu nyan na dhôi pe. Nyan ka teuingat lôn basa Aceh. Dhôi pe. Peue makna dzar? Dhôi pe. Trok bak ubé dhôi pe na. Peue na? Boh céng uroe akhirat. Nyoe nyang ka han tu'oh makna lé khardal. Makruf peugah inoe. Na kamoe sikalon. Makruf watèe peue, tanyoe bingong. Atau peue makna? Wal khardal ma'rufun. Meunyoe zarri, hana makruf, ka geupeugah. Keupeue trok bak keunan, siadoh-adoh that na boh céng uroe akhirat. Tahqiqan li tamamil adli, untuk memastikan bagi sempurnanya keadilan Allah. Meunyoe hana boh céng nyang haloh tu, amalan nyang haloh, ka hana geupeuék tu. Gadôh lawa, ka hana tem tanyoe kan. Hé, tapula bingkui nyoe hana kira tadi. Dan diletakkan akan kertas catatan amal kebaikan pada rupa yang bagus dalam onceng nur. Rupanya, surah likot bunoe nyang geucéng adalah amal, nyang ubé buet adalah kertas catatan amalan geutanyoe nyang geutuléh lé dua droe malaikat. Nah, biji sawi, peue han makruf. Geutanyoe na muphom biji sawi. Bak Teungku kira makruf khardal biji sawi. Maka geuhon dengannya surah, dengannya sahaif hasanat, kertas amalan kebaikan oleh céng ateueh kadar derajatnya amal sahaif hasanat di sisi Allah. Dengan karunia Allah lah. Geuhon nyan pih karunia Allah. Pikir dia. Kon geuhon karena kekuatan amal geutanyoe. Na tamong kudrah Allah. Tukang céng ka geupeugah dalam malaikat Jibril nyang dong bak céng. Nyang puna reuncana sogok, pike aju inoe teuh. Dan dicampakkan kertas catatan amal kejahatan dalam surah qabihah. Kertas-kertas hana tadi, meunyoe bunoe, kertas pun surah hasanah, menarik soe nyang kalon. Nyoe kertas hana gét. Fi kaffati dhulumat, geulom dalam ôn céng nyang seupôt. Maka phui dengannya surah qabihah oleh timbangan dengan keadilan Allah. Kabeh masalah céng. Dan tugas geutanyoe ureuëng beriman lom bahwa beriman dengan bahwa sungguh titi itu hak, benar, sabit lagée bah na bunoe. Lagée soal Mungkar wa Nakir haqqun, bak watée talqin na, ya kan? Ya, ke haqqun sabitun, ada dengan ada dalil, ada keterangan. Nyoe lagée nyan cit, haqqun ada, dan dianya sirat itu titi yang dihamparkan di ateueh permukaan neraka jahannam. Hinan. Geuleueng. Oh, geuleueng pun takheun enggak? Hah? Geupeucrueb. Geupeucrueb tutoe di ateueh nuraka jahannam. Ya, berarti nuraka yub, karena nuraka yang paling di ateueh jahannam. Nyan ada tubuh. Bacut. Nyang lhok that diyueb Saqar. Ahadun, bèk ahadun nyan. Hai. Ahadun seseorang. Ahaddu minas saif, lebih tajam daripada pedang. Wa adaqqu minas sya'rah, dan lebih halus daripada sehelai rambut. Nyoe ureueng tuha kheun jameun di ôn ôk geublah tu, begitu halus titi nuraka. Teudeungoe nèk kheun jameun mantong meureukam. Terpeleset di atasnya titi oleh tapak-tapak orang kafir dengan keputusan daripada Allah Subhanahu. Keudeh meuikat mandum. Maka tersungkurlah mereka itu dalam neraka. Dan tetap atasnya titi tapak orang beriman dengan karunia Allah. Maka dibawakan mereka itu mukminin kepada nanggroe ketetapan. Ka habéh, ka habéh titi. Dan iktikeuet ureueng mukmin lom bahwa meyakini adanya kulam yang banyak orang kunjungi. Kulam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang minum daripadanya kulam oleh orang beriman sebelum masuk syurga dan sesudah melewati titi. Lewat titi ka grak. Karena perjalanan trép, mikir siat. 1000 thon ék, 1000 thon sehari, 1000 thon treun. Nyan jak biasa. Hana si jak nyang paling cepat, kal barqil khatif, nyang paling cepat lagèe kilat nyang menyambar. Blé. Sigoe blé ka leupah. Nyan soe-soe nyang lagèe nyan, peugah inoe, peugah bak teumpat nyang laén dan hana tapeugah uroe nyoe. Hampir watèe. Ho lom. Barang siapa minum daripadanya kulam satu teguk. Saboh teguk mantong, niscaya tidak akan haus sesudahnya satu teguk selama-lama. Lintangnya lebar kulam perjalanan 1 bulan. Airnya sangat-sangat lebih putih daripada susu dan lebih manis daripada madu. Di sekelilingnya kulam itu cerek. Bilangan cerek sebanyak bilangan bintang di langit. Ha, iya, peugah lé padum boh. Dalam kulam itu ada dua pancuran. Namphom pancuran? Pipa. Jadi, ie lam kulam nyan kan na mata ie dari Kausar, geualirkan dari krueng, bèk na kheun krueng Kal Kausar. Karena nèk lôn jameun lagèe nyan, teuingat lôn pakon. Rupanya bak inna a'tainakal kausar. Kami beri kepadamu Muhammad akan Kausar. Ureueng tuha krueng Kal Kausar. Ih, ka a'tainaka al-kausara. Jadi digabung Kal Kausar. Salah. Dituangkan dua boh pancuran dalamnya kulam Nabi bersumber daripada Al-Kausar. Idéh, ie krueng Kausar melalui dua boh pipa mengalir dalam kulam Nabi. Ka habéh, karena keuneuk that. Na ba ka habéh 70. Ha? Bèk trép-trép that. Nyoe iktikeuet 70. Bahwa beriman lom dengan adanya hisab, na peutreun boh tok. Yang berbedalah manusia pada hisab kepada munaqash fil hisab. Na nyang geumeulhô-lhô pada peutreun boh tok. Nyang saban lagèe tilang. Tindak langsung. lé polisi lalu lintas. Na nyang ilakée SIM mantong ngon STNK, selesai. Na nyang ipeuriksa kaca pion. Na nyang ipeuriksa trok bak tutôp ponten. Nyan munaqasyah. Meuhabéh-habéh. Watée geupeurayeuk geutanyoe lé Allah, nyoe keujadian di lapangan, lôn na peureunah jitutôp moto lhée goe. Ubak teupeue lôn dalam, piôh jak. Hana itanyong lé SIM, hana itanyong lé STNK. Nyang bék tapeurayeuk droe keudroe. Dan bék na heuet geurayeuk, nyan nyang ka gura lom. Nyan nyang geuhon keuh. Bék na. Tapi teutap rayeuk. Karena nyang peurayeuk Allah. Nyan keujadian di lapangan. Nyang sigoe cit peulanggaran. Moto BL mirah nyan jipasang BL itam tanpa izin. Deungon nomor nyang sama, tapi itam, idrop. Di Banda Aceh. Supir Teungku Bukhari. Phon itanyong lé pat neukeureuja, karena moto nyan moto pemerintah. Watée STNK BL mirah. Pat neukeureuja dia. Pakriban geujaweueb gobnyan ureuëng seumeubeuet nyan pat di Punaro, Baru Tambu. Na peureulée na. Na, na. Ya. Ho milong Abu, hana gai deungoe lé awaknyan. Neutreun keunoe, kai peutrön. Iba bak meja nyang awak rayeuk lom. Pakon neupakék BL itam, sedangkan bak surat BL mirah. Lôn tilang droeneuh uroe nyoe. Nya, kai neutilang. Bék ngon lôn, na Abu di dalam. Na Abu dalam. Nah, jipulang aju nyan, yue jak aju. Nyang tiga, Taifur mé moto. Odyssey, daerah Lhoksukon. Taifur watée mé moto ka hana ipakék kupiah, mupo di panyang. Duduek kupiah. Ha, jitutôp, peutreun kaca, cok kupiah teuôn. Ha, ikheun nyan kan meunyoe na kupiah kan lagak, kan hebat. Ijingeuk, jingeuk lôn, lôn duek bari likot. Na Abu aku. Isu keu kupiah jih, rupanya di nyan hormat ini pernah payah pinah kupiah. Lheueh pinah kupiah, ingok sigoe, yue jak. Nyan contoh dua boh, dia dekat. Laén ju. Nyang bék ingat, peue nyang bék? Peurayeuk droe dan bék na cita-cita nyoe lôn jak beuet nak lagée Abu. Nak beubaih bak jalan bék ditindak oleh polisi. Bék. Trok keudroe. Lagée bak tarekat, lanjut mengharap keramat, tapi keramat trok keudroe. Ho lom. Wa ila musamma fihi. Ka awai surah nyoe. Na nyang geumeuhabéh-habéh, na nyang geupeumeu'ah meu'ah. Dan na lom ureuëng nyang masuk syurga deungon hana hisab, yaitu muqarrabun, ureuëng nyang ka dekat kepada Allah. Nyang dikeue that Abu Bakar. Abu Bakar hana hisab lé, ya. Mandum manusia akan hisab, riwayat Aisyah, kecuali Abu Bakar. Na laén selain Abu Bakar nyan soe bunoe afdal, ha? Ureuëng laén na jumlah mantong geupeugah, hana geupeugah soe lé, 70.000 yang masuk syurga tanpa hisab, tanpa azab. Lheueh nyan, geutanyong lé Allah Taala siapa yang Dia kehendak daripada para nabi-nabi tentang tabligh risalah. Na nabi nyang geupeuriksa, gata ka lôn lantik sebagai rasul untuk menyampaikan risalah, peue na peutrok, dan geutanyong lom soe nyang geukeuheundak daripada orang kafir tentang takdzib mursalin. Kafé nyang peusulet Nabi, Rasul, geutanyoe cit. Dan geutanyong lom ureuëng-ureuëng nyang peubuet buet-buet bid'ah teuntang sunnah, dan geutanyong ureuëng Islam teuntang sigala amalan. Titik lom. Dan wajéb lom bahwa beriman seseorang deungon na geupeuteubiet ureuëng tauhid, meutauhid daripada apui nuraka seusudah geusiksa, sehingga hana kekal dalam neraka Jahannam seorang pun nyang bertauhid. Arti nama ureuëng nyang na mengesakan Allah, meunyoe tauhid nyoe ka disingkatkan daripada segala rukun-rukun iman nyang 70 nyan. Hana kekal. Tapi karena gobnyan maksiat, tetap geusiksa ilée. Akhirnya keluar dengan karunia Allah Taala, bukan hal yang wajib. Maka tidak kekal dalam neraka orang yang bertauhid. Dan iktikad Ahlussunnah wal Jamaah lom bahwa beriman ianya seseorang dengan ada pertolongan para nabi, kemudian ulama, kemudian syuhada, kemudian ketinggalan orang mukminin. Ramai that ureuëng syubhat uroe kiamat. Nyang tinggi that nabi. Kullun ala hasabi jahihi. Masing-masing ureuëng nyan ateueh sekira-kira jah. Jah, panutan, milkul qulub. Dumna tinggi tingkatan gobnyan dalam masyarakat, dumnan geubi kekuatan izin untuk memberi syafaat dan manzilahnya di sisi Allah Taala. Tergantung jah dan manzilah di sisi Allah. Dan sidroe ureuëng tinggai lam nuraka daripada orang mukmin, tidak ada baginya syafiat. Sidroe ureuëng ka tinggai na, hana soe syufaat, geupeuteubiet cit dengan karunia Allah Azza wa Jalla. Yang kesimpulan, hana kekal dalam neraka seorang mukmin pun, bahkan dikeluarkan daripada neraka siman yang ada dalam hatinya sebesar, ya, ka ureuëng lom, meurumpok lom bunoe, biji sawi daripada iman. Ubé doi peue mantong iman, tetap keluar. Ka habéh nyan, nyoe ka laén lom. Kewajiban ateueh ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah geuiktikeuet na leubeh sahabat radhiyallahu anhum. Sahabat nyan hana sare. Yang pertama, secara global, para sahabat afdal. Afdaliyahnya tergantung. Dan bahwa sungguh yang paling afdal manusia sesudah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu Abu Bakar, kemudian Umar, kemudian Utsman, kemudian Ali radhiyallahu anhu. Habis. Dan kewajiban ateueh Ahlussunnah wal Jamaah lom iktikeuet bahwa dipeujroh ia, kon iktikeuet ia. Dan bahwa dipeujroh ia seseorang mukmin akan dzan dengan seluruh para sahabat. Nyoe beda geutanyoe ngon Syiah. Beda geutanyoe dengan Wahabi. Meunyoe geutanyoe Ahlussunnah, seluruh sahabat sama harus tapeujroh dzan, walaupun menurut geutanyoe ka salah sangat. Hanjeuet, hanjeuet peusalah. Padahai wét-wét, wét-wét beureuet kepada yang benar. Dan bahwa memuji ianya seseorang ateueh mereka itu seluruh sahabat, sebagaimana barang yang telah memuji oleh Allah Azza wa Jalla dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam alaihim ajma'in. Ka habéh. Ka habéh iktikeuet. Hana soe bileueng, nyang ka neubileueng dah. Pukul 50, pukul 7, 70. Maka bermula seluruh demikian ata nyang ka geutuléh dalam Kitabu Qawaidil Aqaidi, gobnyan likot iktikeuet daripada segala iktikeuet, itu sebahagian daripada barang yang datang dengannya oleh hadis. Bèk neupike pemikiran Imam Ghazali. Na hadis. Cuma hana tuléh mandum. Dan na saksi dengannya oleh sahabat-sahabat. Lam hadis, geukheun hadis daripada Nabi, geukheun asar salaf akhyar, para sahabat yang baik. Maka barang siapa mengiktikad ia seluruh demikian hal keadaan yakin dengannya, ada ia daripada ahlil haq. Na lam até geutanyoe, beutôi ata ka lheueh geupeugah mandum bunoe dikeue, geutanyoe teumasok keulompok ahlil haqqi. Wa asabatis sunnah. Dan menghimpun sunnah. Ahlil haq, ureuëng iktikad nyang jroh, dan menghimpun segala sunnah-sunnah daripada Nabi. Oh, watée kheun sunnah inoe maksud jih tata cara nyang ka geuatur daripada Nabi dan sahabat. Isabah sunnah nyan kan bak Nabi mantong. Nyang meunyoe awak, apa namanya, awak kuat. Wahabi, sunnah Nabi mantong ini. Tanyoe kan tetap syumul kepada para sahabat. Hansip bak Nabi mantong. Na tarekat sahabat nyan geukheun isabah sunnah. Tarekat Nabi dan sahabat. Dan membeda ia, membeda ureuëng nyang iktikad lagée iktikad akan arah tadhalal. Arah tadhalal, rahtun diyueb 10 ureuëng agam, dan kheun ki 7 sampai 10, dan kheun ki 40. Keulompok ju takheun. Sikureueng-kureueng jih tujoh, tujoh droe, sileu-leu 40. Beda ureuëng nyang iktikad jroh bunoe iktikad akan keulompok sesat dan keulompok bid'ah. Nyang kheun bid'ah, perbuatan menyalahi sunnah. Atau meureuet dengan keulompok inoe jamaah. Jamaah ka geuboh meugailé ahlil bid'ah. Meukeusud deungon ahlil bid'ah, keulompok sesat nyang mubtadi', lagée Mu'tazilah, Khawarij, Karamiyah, Rawafid, dan segala nok-noknya. Ka habéh nyan. Geumeudoa geutanyoe. Maka bersama geutanyoe mohon Allah, pertama sempurna iman. Amin. Dan jroh ketetapan dalam agama. Keu geutanyoe nyang teungoh beuet nyoe dan bagi segenap orang muslimin. Dengan kasih sayangnya Allah, sesungguhnya Allah Maha Penyayang, Pengasih lagi Penyayang. Dan rahmat Allah di ateueh penghulu kita Muhammad dan atas tiap-tiap hamba yang telah dipilihkan, yaitu segala rasul-rasul yang lain. ربنا انفعنا بما علمتنا.